Folketingip akiliutaanik kreditkortimik atuilluni Aleqa Hammondip imminerisamut pisiniartarsimanera Siumumi toqqissisimajunnaartitsivoq. Pisimasoorlu ima toqqissisimanngisutaatigaaq allaat siulersuisuunernit qamani arlaleriarluni ataatsimiissutigineqartariaqarsimalluni. Ataasinngornermi Qanorooq, Aleqa Hammondip Folketingip akiliutaanik kreditkortimik atuisimanera pillugu suleqaterput Siiva Olsen aallakaatitsinitta ingerlanerani uterfigeqqissavarput, isiginnaarluarisi. Siullermilli pisoq pillugu ilanngutassiaqaqqaassaagut. Aleqa Hammond innuttaasut akileraarutai atorlugit imminut pisiortorsimasoq danskit aviisiata Ekstra Bladip sapaatiummat saqqummiuppaa. Aleqa Hammondimmi Folketingimi ilaasortaanerminut atatillugu kreditkorterisani atorlugu malittarisassat unioqqutillugit 13.000 koruunit nalinginut imminut atugassaminik pisiniarsimavoq. Tassanilu Siumup Folketingimi nipaa. Aleqa Hammondip Folketingip akiligaanik Nuummi pisiniarfinni arlalinni imminut pisiortorsimasoq uani takuneqarsinnaavoq. Nuummi Brugsenimi 1.389 koruunit atorsimavai. Stachimi 3.500 koruunit, Pikkorisportimilu 1.697 koruunit, taakkuinnaanngillalli. Kreditkorti tassa Eurocard Mastercardi Folketingimi malittarisassat malillugit angalanermut atatillugu kiffartuussinermik pisinermut taamaallaat atoqqusaavoq. Soorlu ataatsimiigiarnermut atatillugu timmisartornermut taxanullu. Aleqa Hammondilli Folketingimit kreditkorti tunniussaq juunip 18-ianiit juulip aqqarngata tungaanut allarluinnarnut atorsimavaa. Soorlu qamani Nuussuarmi Brugsenimi, Sparimi Qinngorpumi, KK Engromilu. Imalu Folketingimi allattoqarfimmiit Aleqa Hammond e-mailisivoq. Nammineq korterisat atornagu Folketingimit kreditkorterisat imminut pisiortornermut atortoorsimagunarpat, Folketingimiimmi kreditkorterisat atorlugu aningaasanik atuingaatsiarsimagavit. Taama e-mailimi Ekstra Bladip pissarsiarisimasaani allaqqavoq. Saniatigut Café Esmeraldami kreditkorti atorsimagaa takuneqarsinnaavoq. Nordea Bankimilu 2.000 koruuninik aamma tigusisimalluni. Aningaasallu utertinneqassasut Folketingimi allattoqarfiup naqissuserpaa imalu e-mailikkut Aleqa Hammondimut ilisimatitsipput. Imminut atorsimasannut innersuussillunga akiliutigineqarsimasut ataanut ilannguppakka, taakku ilanngaatigisariaqassavagut. Aningaasat katillugit 12.983 koruunit pineqarput. Aningaasalli taakku suli utertinneqanngillat, Aleqa Hammondili akissarsippat utertinneqassasut Folketingimi aningaasaqarnermut pisortaq Allan Blom ullumi ataasinngornermi oqarpoq. Uppernarsarpara ullumi Folketingip allattoqarfia Folketingimullu ilaasortaq akornatsinni ataatsimeeqatigiikkatta suliaq naammassisutut nalilerparput. Aammalu aningaasarsinermi tullermi akiitsut allattoqarfimmut akilerneqarnissaat isumaqatigiissutigalugu. Aleqa Hammondili nutaarsiassaqartitsivimmut Ekstra Bladimut nassuiaalluni oqaaseqarumanngilaq. Kortinili annertuumik atornerlunneqarsimammat ajornartoornermi Folketingip kortia akiliutigalugu atortariaqarsimallugu Aleqa Hammond nammineq Facebookimini nassuiaavoq. Folketingimi ilaasortaq Aleqa Hammond nammineq atugassaminik innuttaasut akileraarutaannik atornerluisimasoq sapaatip ullaavani nutaarsiassaqartitsivik Ekstra Bladet allaaserisaqarpoq. Tamanna pillugu Aleqa Hammond apersorneqarami iluamik oqaaseqarusussimanngilaq. Kinguninnguali oqaaseqarumanngeriarluni kortini iTunesikkut atornerlunneqarsimasut Facebookikkut nassuiaavoq. Juunip qaammataani kortini iTunesikkut annertuumik atornerlunneqarsimanerarpai matuneqartariaqarsimanerarlugillu. Nutaanillu qinnuttariaqarsimammat Kortini matoqqammat Folketingimiit Mastercardini atunngisaannarsimasani ajornartoornermi atortariaqarsimallugu. Taamatullu iliornerminik allaffeqarfik ilisimatissimanerarpaa paaseqatigiissimanerarlugillu. Malittarisissat naapertorlugit ataatsimiinnermut atatillugu timmisartornermut taxanullu kreditkorti kisimi atugassaavoq. Soorunami pisussaaffeqarpugut qinikkatut, malittassavut piffissaq qanoq isigaarnaluunniit malissallugit. Aamma ilaannikkooriarluni qanorluunniit artornartigigaluarpat aqqusaagassat aamma tamakku aamma suliarisussaavagut. Isumaqarpunga aamma uani pisoqartuni ila nuanniitsumik pisumi isumaqarpunga pingaartorujussuusoq, susassaqavittut uangalu ataatsimoorlutik taakkua aaqqitassat aaqqittariaqarivut. Allaqquneqarsinnaanngilaq soorunami aamma taamaattussaavoq. Taannalu suliassara ingerlatissuara. Pisoq pillugu Aleqa Hammond ullumi Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Aleqa Hammond, siullermik illit imaluunniit Folketingip allaffeqarfia, kina kortip atorneqarnera pillugu attaveqaqqaarpa? Tassa uagut Folketingimi kortinik tunngatillugu apeqquteqaatini allattoqarfillu marluulluta illuatungerilluta ataatsimiippugut ullumi. Ataatsimiinnitsinnilu pingaartutut oqariartuutigerusupparput immitsinnut tikkuartuutinnginnissarput. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq suliaq uuma ilungersunartut ingerlanniarneqarnerani ataatsimoorfeqarfissaq, ataatsimoorfissaq, ataatsimoorluta ingerlanniarlutigu taannalu aamma ataqqerusuppara. Aappi. Kinami attaveqaqqaarpa? Erseqqissaateqqinngilara suliaq kia qanoq pisimaneraa allaffissuit iluanni pisoq oqaaseqarfiginiarnatigu isumaqatigiippugut. Kisiannili isumaqatigiissutigissaq unaavoq, pingaarnerpaatut isigerusutara, tassaavoq allaffissuaq marluulluta illuatungerilluta paaseqatigiiffigisagut marluupput ataatsimoortumillu tusagassiorfinni nalunaaruteqarnissatsinnut oqariartuuteq marluupput. Tassalu ajuusaarutigineqarluinnarpoq paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut. Avammut tusagassiorfinni ingerlateqqinneqarsimaneri uatunginninngaanniit aammalu Folketingip allattoqarfianinngaanniit ajuusaarutigineqarluinnarmat. Aappaattullu aningaasaqarnermut tunngassuteqartunik kortinik tunngasut. Isumaqatigiissutigaarput aamma siuliatsigut soorlu taamaassimagipput. Aningaasarsiaqarnermi tullissaanimi sooruna oqaaseqarfigerusunngikkit kina attaveqaqqaarsimanersoq? Isumaqannginnama ila aningaasarsiaqarnermut tunngatillugu inuit ataasiakkaat aningaasaat pillugit illit qanoq oqarfigiviuk, qanoq illit oqarpit, taanna pillugu tusagassiorfitsigut oqaluuserisat ingerlassasoq. Pingaaruteqarpoq suliaq uuma uagut Folketingip ilutsinni aaqqissuussineq paaseqatigiiffigissagipput, ataatsimoortumillu nalunaaruteqarpugut, ungasinngitsukkullu tamanna nassiunneqassooq, ataatsimoortumik Folketingilu paaseqatigiiffigalugu oqaaseqarfigissavagut. Aleqa Hammond, uani Folketingip kortia tassa inuiaqatigiit skatteerutigalugu aningaasanut akiliutaat uani illit nammineq atugassatut atorsimavatit, taannaana pineqartoq. Sooq taanna oqaaseqarfigerusunngiliuk? Nalunngilara taanna pineqartuusoq, aamma isumaqarpunga Folketingip allattoqarfiani uangalu ilaasortatut akornatsinni kiffartuunneqarnitsinni tunngasoq oqaloqatigiissuteqarfigereerlugu isumaqatigiippugut ataatsimoortumik nalunaaruteqassasugut. Taannalu ataatsimoortumik nalunaaruteqarnermi pingaartipparput illuatungerilluta, kina siulliua, kina uterpa, kina qanoq oqarpami tamanna tunngavigalugu oqalussanngitsugut. Kisiannili isumaqatigiilluta suliaq una paaseqatigiiffiusumik Folketingip uangalu ilaasortatut akornatsinni aaqqikkipput, tassalu qaammat naanerani aningaasarsiaqartitsinermut ilanngaassinermut taanna aaqqiissut isumaqatigiissutigaarput. Aammalu tassa illuatungerilluta ajuusaarutigeqaarput paasissutissat tusagassiorfitsigut ingerlanneqarsimanera taama illuatungerilluta ajuusaarutigalutigu. Aleqa Hammond, tassa imaappa uani allaffeqarfiup akiligassaarlutit erseqqissaassutigisimavat? Tassa illuatungerilluta paaseqatigiiffigivarput taanna utimut akilerneqassasoq, aammalu taanna akissarsiaqarnermut tullissaanut matusserneqassasoq, aammalu illuatungerilluta ajuusaarutigalutigu avammut nittarsaaneqarsimanera. Aa. Ilaatigut nammineq Facebookerni aamma allapputit, Folketingip allaffeqarfia illillu paaseqatigiissuteqarsimasusi una kortip atornissaa pillugu. Paaseqatigiinneq tamanna qanga piva? Paaseqatigiinneq aatsaaqqinnaaq aamma erseqqissaqqipparput, isumaqatigiissimasarput naapertorlugu ilanngaataatigineqassasoq. Unami ippassaq Facebookerni allaatigisat, allaffeqarfik illillu paaseqatigiissuteqarsimasusi siornatigut. Tamanna qanga piva? Tassa uteqqissavara ataasiakkaarlutik kina qanoq oqarnersumik tunngatillugu oqaaseqarsinnaannginnama. Innersuussaq tigorusuppara Folketingilu marluulluta ataatsimoortumik oqariartuutigisarput tassaasoq paaseqatigiissuteqarfigaluta una suliaq naammassisutut isigerusukkipput. Aammalu aaqqitassat ilutsinni allaffissorniat aaqqitassaasoq aaqqillutigit. Aamma nuannaarutigivara Folketingimi sullissinermi taamani ilaasortanik sullissiniarnitsik torersumik ingerlaqataaffigerusukkaa nuannaarutigeqaara. Aammalu pingaartillutigu oqariartuuteqarnerput ataasiusoq taama attatissallutigu. Aap, Aleqa Hammond, tassa apersuineq maanga killiinnarallarparput apeqqutit ersarissumik akisinnaannginnakkit, kisianni qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Qujassutigerusuppara apeqquteqarnissinnut aamma Folketingit marluulluta ataatsimoortumik tusagassiuuteqarnermut nalunaaruteqarnissarput tamanna tusarluunneqarnissaa aamma isumaqarpunga pingaartuusoq taanna aamma inassutigerusuppara. Aleqa Hammond, qujanaq. Ilissilu. Aleqa Hammondip apersorneqareernerata kinguninngua Folketingip allattoqarfiata Aleqa Hammondillu ataatsimoorullugu tusagassiuutinut nalunaarutaat aaqqissuisoqarfitsinnut nassiunneqarpoq. Qallunaatullu nalunaarummi ima allaqqavoq, issuaaneq aallartippoq: Ataatsimiinnerup ingerlanerani oqaatigaara aningaasatigut atuisimaneq ajornartoornermi atorneqarsinnaaneranut tunngatillugu paatsuuisimanera ajuusaarutigalugu. Issuaaneq naavoq. Kalaallisuuanili allaatigineqartoq allaanerulaarpoq. Tassa ima allaqqagami, issuaaneq aallartippoq: Ataatsimiinnerup ingerlanerani oqaatigaara ajuusaarutigalugu aningaasatigut atuisimaneq ajornartoornermi atorneqarsinnaaneranut tunngasoq. Issuaaneq naavoq. Ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq Aleqa Hammondip aningaasat atorsimasai suli akilerneqanngitsut. Aleqa Hammondip aningaasanik atornerluinera una siulliunngilaq. 1996-imi Aleqa Hammond arfineq-marloriarluni akiliutini atornerluppaa. Arlaleriarluni Hotel Godthåbimi akiliut matutinneqareersoq atorlugu sippuilluni tigusisarsimavoq. 2014-imi pisoq aatsaat saqqummiunneqarpoq. Aleqa Hammond 2008-mi aningaasaqarnermut nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisuunermi nalaani aalakoorluni akiligassaq akileqqaarnagu taxaniit qimaasimammat Nuuk Politiinut unnerluunneqarpoq. Kiisalu 2013-imi Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasunngootsiareersoq pisortat aningaasaataannik atortarsimasoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap paasivaa. Aleqa Hammond 204.000 koruuninik Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataanik atuisimavoq. Kukkunersiuisut arlaleriarlutik akileeqqusisareersullu Aleqa Hammondip 2014-imi aningaasat nunatta karsianut utertippai. Nunatta karsianit tigusisimanerup kingorna Aleqa Hammond ukiup aappaa avillugu Naalakkersuisunut siulittaasooreerluni tunuarpoq. Taamaasilluni nutaamik Inatsisartunut qinersisoqarluni. Akuerineqarsinnaanngilaq. Siumut siulersuisuuneri taama erseqqitsigisumik pisumut qisuariaateqarput. Pisorlu aamma partiip inuusuttaanit isornartorsiorneqarpoq. Paasissutissalli ersarinnerusut pissarsiarineqareerpata suliaq Siumut siulersuisuunerinit ingerlateqqinneqassasoq siulittaasoq Kim Kielsen tusagassiuutinut allappoq. Siumup siulersuisuuneri ersarilluinnartumik isummersimapput. Tassa akisussaanngilarput tamanna. Sooruna? Tassa korti aalajangersimasumik atorneqarsinnaasut siunertani aalajangersimasumik taamaallaat. Siumup inuusuttai pakatseqqapput. Siulersuisullu akuerinngilarput taama pisoqarsimanera. Akileraartartullu aningaasaataanik atuilluni namminermut atugassanik pisiniaqattaarsimaneq sakkortuumik isornartorsiorpaat. Inuiaqatigiinni akileraarutaat iluamik atorneqarnissaat naatsorsuutigisariaqartigivoq, inuiattut akileraartartut. Siumullu inuusuttaasa isumartik annisereerpaat, qanorlu pisoqarnissaa utaqqimaaginnalerlugu. Qanoq pisoqaqqinnissaa siulersuisut aalajangissuaat Folketingimilu qanoq inerneqassanersoq. Kisianni inuusuttut qanoq isumaqarnersut tusarneqareerpoq. Akuersaanngilarput. Siulittaasuttaaq aamma kinguneqartitsisoqarnissaanik aalajangeeqataasussap paasissutissat kingulliit utaqqeqqaarniarlugit avammut nalunaaruteqarpoq. Tassa siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut ataatsimiipput, taava siulersuisuunerit tassa ataatsimiitissaassappat aamma qanittukkut. Taava qanoq pisoqassava? Tassa aallaqqaataaninngaanniit oqarpunga suli paasissutissat amigaateqalaaratta. Taava taakkua pissarsiareeratsigit isumalerteqqarumaarpoq. Suleqaterput Siiva Olsen ullumi Inatsisartoqarfimmi Siumut kangianni alapernaappoq. Siiva, Siumut siulersuisuinit pisoq qanoq qisuariarfigineqarpa? Partii Siumumi sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aleqa Hammondip Folketingimi kreditkorti atorlugu imminerminut atuisimanera erloqinarluinnartutut minnerunngitsumillu ilungersunarluinnartutut tiguneqarpoq. Allaallu siulersuisut kisimik tamatuminnga ersarissinngillat, ilaasortat naapitakka ullumi oqaaseqanngikkaluarlutik ileqqumisaartuinnartarput, soorlulu sooq ersarissinniaraat pisoq akuerinngilluinnaraat. Siulersuisuunerillu ullup ingerlanerani qamani arlaleriarlutik pisoq ataatsimiissutigisarpaat, ataatsimiinnerlu kingulleq nalunaaqutaq pingasut missaanni pisoq kingorna tusagassiuutigut nalunaaruteqartoqarpoq, soorlu ilissi oqaatigereerissi. Siulersuisuunerit tusagassiuutigut nalunaaruminni allapput. Aleqa Hammondip kreditkorti atorlugu imminerminut aningaasanik atuisimanera akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Siiva, pisoq pillugu Siumut siulersuisuinit qanoq iliortoqarsinnaava? Iliuuserineqarsinnaasut killilipilussuartut isikkoqarput. Tassami Aleqa Hammond Demokraatit tassa kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat naapertorlugu 2015-imi Folketingimut 3759-inik taaneqarluni qinerneqarpoq. Kinaluunniillu qinigaq inatsisinik unioqqutitsisimanngippat tunuartinneqarsinnaanani. Taamaallaalli partiimiit pineqartoq partiimi tunuaqqullugu imaluunniit Folketingimi qinigaaffimmi tunuaqqullugu kaammattorneqarsinnaavoq. Piumaffigineqarsinnaanngilaq, soraarsinneqarsinnaanilu. Taamaallaat kaammattorneqarsinnaavoq. Siiva Olsen, qujanaq naliliilaarsinnaagavit. Arctic Winter Games 2016 Nuummi ingerlanneqarmat pisortamut tullersortaasimasoq Arnakkuluk Joe Kleist Tele-Postimi attaveqaqatigiinnermut pisortanngorpoq. Ivalu Egedep napparsimanini pissutigalugu atorfimminit tunuarnissaminik qinnuteqarsimasoq maannalu Arnakkuluk Joe Kleist oktoberip aallaqqaataaniit atorfinissasoq Tele-Postimi tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Frankrigip præsidenterisimasaa Nicolas Sarkozy præsidentimut qinigassanngorteqqinniarpoq. Tamanna atuakkiaani pingasunngorpat saqqummersinneqartussami atuarneqarsinnaavoq. Sarkozylli qineqqusaarnissani sioqqullugu nammineq parteerisamini novembarimi qinigassanngortinnissaminut qinigaaqqaassaaq. Allarluinnarmut saassaagut. Nunat Avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivi, tassa nunarput, Savalimmiut Islandilu, Qaqortumi ukiumoortumik ataatsimiinneranni nunat avannarliit killiit ataatsimoorlutik efterskoleliornissaat nunatta aallartitaasa siunnersuutigaat. Nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivini ilaasortat nunatsinni Savalimmiuni Islandimilu efterskoleliornissanik inassuteqarput. Soorlu kalaallit Savalimmiunukartik imaluunniit Islandimukartik, Islandimut Savalimmiormiut nunatsinnukartik imaluunniit Islandimukartik. Nunani avannarlerni killermiut inuusuttuarartaasa imminnut ilisarinerulernissaat taamak siunnersuuteqartoqarnerani anguniarneqarpoq. Taakkua imminnut ilisarinerulernissaat pingaartikkatsigu siunnersuutigaarput Kalaallit Nunaanninngaanniit nunat avannarliit killiit efterskolimik pilersitsissut. Siunnersuut Savalimmiormiunit tapersersorneqarluarpoq. Vi kender dette her forslag, og vi støtter det. Siunnersuut ilisimaarilluarparput tapersersorlugulu. Savalimmiunimi efterskoleqalernissaq ukiorpaalunni suliniutigineqarpoq. Inuusuttuaqqammi amerlasuut nunatsinneersut Savalimmiunneersullu Danmarkimut efterskoleriartariaqartarput. Maannamut efterskolit nunatsinni marluinnaat ingerlanneqarput, Maniitsumilu Qasigiannguanilu. Taassuma saniatigut inuusuttuararpassuit 14-17 akornanni ukiullit Danmarkimi efterskoleunukartarput, qujanartumik tassani aamma inissaqarluartut. Taakkununnga tapiliussaavoq. Alle vores unge, de er taget til Danmark. Inuusuttuarartugut efterskolerniarunit massakkut tamarmik Danmarkimukartariaqartarput. Nunani avannarlerni killerni assigiissuteqartorujussuuvugut, kulturikkut inooriaatikkut immitsinnullu ilisariaqatigiinnerulernissaq taamak siunnersuuteqarnermi qitiuvoq. Tamanna siunnersuut nunat avannarliit killiit naalakkersuisuinit apuunneqassamaarpoq. Naalakkersuisut taamatut inanneqassapput, taava siullermik Inatsisartuni, Altingimi taavalu Lagtingimi suliarineqassaaq, taakkunanilu akuersissutigineqaruni naalakkersuisuni Islandimi, naalakkersuisuni Savalimmiuni, naalakkersuisuni nunatsinni naammasseqqullugu suliniutigeqquneqassaaq. Nunanilu avannarlerni killermiut ataatsimoorussanik qaqugu efterskoleqalassanersut massakkut akineqarsinnaanngikkallarpoq. Hvis der er tilslutning i de respektive parlamenter. Nunani taakkunani Inatsisartut tapersersuissappata piffissami sivikitsumi piviusunngortitsisoqarsinnaavoq. Ukioq mannaasinnaanngilaq, ukiup aappaagusinnaanngilaq, immaqa ukiut marlussuit ingerlaqqaartariaqassapput. Nunatsinni Inatsisartut, Savalimmiuni Lagting aamma Islandimi Alting tamarmik arfinilinnik nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiivini ilaasortaatitaqarput. Taavalu naggasiutissarput tikipparput. Sineriammi atuartorpassuit atualeqqipput. Meeqqalli akornanni qinngasaaruttarneq avaqqunneqavissinnaagunanngilaq. Qinngasaaruttarnermut akiuiniarnermi Kammagiittap atuarfinnit atorneqarnera aalajangiisuusoq perorsaanermut siunnersorti isumaqarpoq. Yes, atisi. Taava kalaallisut. Nuummi atuartut sisamanngormat aallartimmata. Oqartoqaqattaarpaluttarluni gangimniaqulaarluni. Ukaliusami 5. klassimi atuartut qinngasaaruttarneq utersaarfigaat. 4. klassimi imaat susoqalaaraangat eqqartortarparput. Uku atuaqatigiit atualeqqaarmatali suliniut Kammagiitta atuutilereeraluartoq qinngasaaruttarneq ilaasa suli maannamut misillerfigisarpaat. Tusaagakka challenge alert alakkarakka sunaaffa taanna. Kammagiittallu qinngasaaruttarnerup akiorniarneranut iluaqutaasimanersoq atuartut nalornissutigaat. Alliartuaarluni kamaanna. Kammagiittarnissatsinnik tikilluaritsi. Kammagiittap qinngasaaruttarneq akiorniarlugu ukiuni tallimani kingullerni allannguiniaraluarnera iluatsippallaarsimanngitsoq ataqatigiissaarisup nassuerutigaa. Ukiuni siuliini takusinnaasagut aallaavigalugit, meeqqeriviit ataasiakkaartunik taamaallaat pikkorissaasarsimapput, taamaalillutillu taakkua pikkorissarnikut suliunnaaraangamik Kammagiittap unittoortarsimalluni. Taamaattumillu iluaniippoq bamse. Kommuneqarfik Sermersuumi ilinniartitsisut tamarmik qinngasaarisarneq akiorniarlugu ukioq manna atuarfiusumi Kammagiittamit pikkorissartinneqassapput. Apeqqutaanerpaavoq ilinniartitsisoq qanoq pimoorussitiginersoq Kammagiittami ingerlatsinermini. Taanna ingerlatsisuusussaavoq, uagut innersuutigisarparput sapaatip akunneri tamaasa ingerlanneqartassasoq. Qinngasaaruttarneq pinaveersaartinniarlugu. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu saqqummeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.